No yog hlob Qhua na, hlob Qhua nws yog kuv tij laug thiab. Tus no los yog kuv tij laug thiab. Tus tom no yog kuv niam tij na, yog hlob Qhua poj niam na, yog niam tij Qhua. Tab tom ci nqaij na. Hnub no peb tuaj ua si no, peb tuaj ua si mas tuaj ua si deb deb. Cov no mas yog nqaij thiab cov no yog piam deg loj. Cov no mas nyob lub teb chaws Amelikas no mas peb hu ua piam deg, yog lus Hmoob ces kawg piam deg thiab yog qwj dej xwb, qwj dej ntag cov no. Mas nyiam noj tshaj plaws no mas. Thaum ub kuv noj mas kuv noj tag nrho 20 tus li. 20 tus twb tsis tso. Ces los mus rau cov pem no yog cov tub lawm. Cov no yog cov tub lawm. Sab tom no phab ej. Tuaj ua si, tus no mas tuaj ua si nram hav dej thiaj ntoo kaus mom. Qhov no mas nej saib zoo nkaus pom hav zoov tab sis mas dhau plaws qhov hav zoov no nrad ces dej hiav txwv xwb. Ces tus no ne, tus no yog tus tij laug ntawm tus ntawd. Tus twg tus yau, tus no tus yau yom, tus no tus hlob yom. Tshuav pom tseeb me tub. Tus no tus hlob kiag. Xyoo no tus no rog rog, tus no tiav hluas. Hluas ntag. Tab tom yuav muaj tswv yim. Ho tus tom no yog Y2K los? Y2K yog tus no tus miv yom? Tus no tus miv tab sis yog tus luj yog? Tus no tus me tab sis yog tus loj, lus Hmoob Leeg ces hais tias tus no tus miv tab sis tus luj. Tus no yog tus luj tab sis yog miv. Thov txim ntau na, peb tsis yog Hmoob Leeg ces peb lam hais lus tas laus no es nej txhob, ib tsoom saib sawv daws na. Tus tom ntej no los yog tus tij laug tus ntxhais ib yam na. Tij laug thiab niam tij nkawd tus ntxhais. Tus hlob ces yuav txiv tshuav tus no. Tus no yuav txiv thiab ces zoo nkaus neb muaj ob tug ntxhais yom? Ob tug ntxhais mas neb kav tsij nyob kom ntev me ntsis ob me ntxhais txhob maj yuav txiv, koj nrog koj niam koj txiv nyob tsis ntev kiag li. Mus yuav txiv ces, yuav txiv ces tas li xwb. Ok. Qab los mus. Tus no, tus no yog tus leej txiv. Noj pem dej. Ces leej niam yog tus no leej niam. Qhov no yog uas tij laug thiab, tus no yog kuv tij laug ib yam. Ib tsoom saib sawv daws na, hnub no peb tuaj ua si, yog lawm tub lawm. Tus no los yog tub thiab. Tus no yog lawm niam tij lawm. Ib tsoom saib sawv daws, no peb tuaj ua si pem hav zoov na. Yog cov kwv tij nej nyob yav ntub qaib nej pom mas nej paub peb xwb. Ces los mus rau tus tom no los yog tub thiab. Ua cas koj ceg ceg tawv lawm? Los. Tus no yog tus ntxhais, tus ntxhais thiab tus vauv, tus vauv tus nram no. Tus no yog no hlob tswv, ob tus ntxhais thiab tus vauv hlob na. Tus phab ej no yog koj noj dab tsi a phab ej? Txiv nraug seev. Ua paub lus kawg. Ub, noj qhob noom los. Ok, tus no yog peb tus vauv thiab. Kuj tsis tau tau vauv thiab, peb tsis txawj ua vauv thiab. Peb pom qab sib hu li. Tsis ntev ces ua vauv ntag. Mas hais rau tus ntxhais tsis pub dim kiag, tau ua vauv kiag xwb. Ib tsoom saib sawv daws na, peb hais lus tso dag xwb nej txhob xav cas. Tus no mas thiaj yog vauv lawm, tus no mas tseem vauv kiag os tus no. Xaiv Phiab tus vauv lawm. Tus no tus ntxhais, tus no yog Xaiv tus ntxhais, tus ntxhais nrab. Tab sis hnub no es zoo nkaus nws tus phab ej tsis tuaj ces zoo nkaus qaug qaug zog ua neej, ua si os, qaug zog ua si kawg nkaus li. Ib tsoom saib sawv daws, yog nej saib peb tshav nom, saib kuv tshav nom ces nej pom kuv cov, cov no yog kuv cov ntxhais xeeb ntxwv os, cov ntxhais xeeb ntxwv. Tus nram no los phab ej tuaj, tus no yog, nws tus phab ej yog tus puag ta no. Peb tsis txawj ua peb tus vauv li. Ces zoo nkaus tsis paub sib hu li thiab. Me ntxhais, thaum twg koj mam tas college na, koj qhov tas master na? Ok. Tus no nws twb kawm ntawv yuav tas, kawm ntawv yuav tas ces nws tas, thaum twg tas, lub kawm yuav tas master no na, kawm yuav tas master no ces cia tas rau mam sib yuav. Ho tus nram no los kuj yog thiab, tseem yog me nyuam ntxhais. Ob tug no yog vam ob tug na. Tus tig nrab qaum no yog lawm nyab lawm. Tus sab nram no yog kuv nrooj siab ntag na. Ub, tshem koj lub qhov tsom muag mas. Cov neeg rau tsom dub los ces neeg dig muag thiaj rau tsom dub xwb. Hnub no mas peb tuaj ua si lom zem kawg nkaus. Ua si puag pem hav zoov. Ho tus phab ej no ne, tus phab ej no puas tau, koj twb yuav muaj nyab los los muaj na? Muaj los yog yom? Los kuv hnov tias koj yuav tau ua dav dim los los? Ua, cas yuav heev luaj li, tiam sis yuav tau ua dav dim thiab. Hnub Nom Phaj ces yeej kawg tau ua dav dim. Tus no los yog tub ib yam, tab tom ci nqaij no thiab. Hnub no mas ci nqaij ci ob lub qhov cub. Tshuav ntau li ntau, tshuav ib phiab los thiab. Tshuav cov khuv lawm no, tag nrho cov khuv lawm no ntov los tseem muaj thiab. No tsis txawj tas li. Tus neeg uas ib txwm hlub, ncaim ib mus sib puag sawv hnub, koj twb muaj dua lwm tus tsis nco txog kuv. Tseem nco cov lus koj hais tias yuav hlub kuv ib leeg, nyob ntawm no yuav hlub kuv mus txog hnub kawg. Thaum tau txhua yam ntawm kuv tsis tshuav dab tsi, koj seev hlo kuv cuag pob tsev zoo li pas dig niab. Ntawm kuv tseem nco koj lus, txhua hlo koj hais rau kuv, yuav khaws cia rau hauv kuv nruab siab. nco txog yav tas los, txawm li cas los kuv yuav hlub koj mus li no. Thaum tau txhua yam ntawm kuv tsis tshua dag tsi, koj seev hlo kuv cuag pov tseg.